Tere! Minä olen Saara Kadak. Väikesena meeldis mulle sageli käia meelelahutusasutustes, kus kasutati loomi. Delfinaariumid ja loomatsirkused. Loomade dresseerimise lahutamatuks osaks on üsna sageli vägivald. On ju selge, et lõvi ei hüppaks mitte elu sees läbi põleva rõnga või ei ratsutaks hobuse või elevandi seljas. Ja selleks, et nad teeksid selliseid koledeid trikke, on sageli vaja murda nende vaim. Ja seda sageli läbi vägivalla või nälja. Üha sagedamini ilmub päevavalgele juhtumeid, kuidas loomi dresseeritakse väga julmal viisil. Palun ära külasta loomatsirkusi ja anna oma hääl, et toetada nende keelustamist. Ja palun aita seda sõnumit ka levitada.